Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Kargo Simulator 2021 ile karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Scania aldık. Scania'yı alırken de video yaptım arkadaşlar. Videoda yanlışlıkla elimdeydi. Videoda silindi. O yüzden yani Scania'yı alma videosu çekemedim. Yani çektim. Çektiğime itibarla silindi. Biz de bugün Scania'yı modifiye edeceğiz sizlerle beraber modifiye edeceğiz. Bu arada şoförü değiştirdim. Önce atletli bir adam vardı. Şimdi takım elbiseli bir adam aldım. Biliyorsunuz artık kış geldi. Üstümüzü kalın kalın giyelim diye takım elbiseli bir adam seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızın içi böyle. Şimdi hemen bir modifiye edelim. Sesini hepsini değiştireceğiz. Bu arada yeni aracım, eski araçlarımızın hepsi galerimizde var. Yani aracımızın hepsi galeride. Yani garajda yani. Bugün sefer videosu yapmayacağız arkadaşlar. Bugün sadece aracı modifiye şey modifiye videosu çekeceğiz. Evet, ilk başta şuradan başlayalım. Parada sıkıntı yok. Çok şükür paramız var. Bir bu olsun. Bunu almayacağız. Şöyle bir yazı yazalım. Yok, yanlış yazdık, pardon. Altına da anamın duası, babamın ba baba. Gölge. Ters yazıyor arkadaşlar. Üst katı şunu düzenleyeceğiz. Sonra anamın duası, babamın, altına da babamın gölgesi yeter. Anamın duası, babamın gölgesi yeter. Şimdi başka. Bu mu olsun? Bence bu olsun. Başka. Aynaları da değiştireceğim. Bu olsun. Rengini değiştireceğim. O cayır cayır yanıyor araç.
Çok güzel oldu. Bu mu olsun? Bu mu? Bu olsun. Başka süspansiyon. Çok yumuşak yapacağım. Şu araya ağırlık. Yani demir. Biraz yavaş, bunu hareket ettiremiyoruz ya. Bunu da takmayalım. Korna. Yine bu olsun. Benim favorim. Benim favori kornam bu abi. Sonra aracın sesi. Bu olsun. Sonra içeriye geçelim. Bir, bir bunu seviyorum. Bir bunu. Ötekileri çok sevmiyorum arkadaşlar. Baksanıza ötekilerinin kaliteleri ve düşük gibi oluyor yani. Buğulu gibi oluyor. Onları sevmiyorum. Hadi bunu alalım. Buraya da bunu alalım. Fenerbahçeliyim ben çünkü. Aracı Fenerbahçeli yapacağım. Başka yapacak bir şey kalmadı galiba. Yani bir kabin süs ışığı kaldı. Bunu da kırmızı yapacağım. Bu önü tüm ışıklara bir bakalım. Bu kırmızı olsun abi. Sonra şu dışarının ışığını da değiştirelim. Bunu da lacivert yapalım. Hı. Başka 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 ne yapabiliriz ki? Bitti. Dışarı. Çık. Biraz sesini kısalım. Şu aynayı ayar. Bakın şimdi arkadaşlar. Scania'da böyle bir hata var. İnşallah onu düzeltmişlerdir. Bakın şimdi ne oluyor.
Az düzeltmişler çünkü. Çünkü ayna bazen perdenin içine giriyordu. Onu da ben sevmiyordum. Hı, dur. Çok aşağı. Biraz şöyle. Hı, aynayı da şöyle yapalım. Hı. Benim şeyim bu. Benim şeyim bu arada. Of. Koltuk favorim bu. Koltuk favorim bu. Of be, ışığa bak arkadaşlar, yanıyor. Bir tek şu gösterge panelleri için yanıyor. Ama çok güzel oldu. Direksiyon niye sert? Şunu bir yenileyelim. Belki de araçtan kaynaklı, neyse. Of. Ben burayı çevrem fark ederim abi. Oo, bu sefer de farlar yanınca göremiyoruz. Koltuğu biraz daha yükseltelim ya. Hı, hı. Bu sefer çok güzel oldu. Aracı zaten istemeye gerek yok. Zaten o kendi başına stop oluyor. Evet arkadaşlar. Aracımızı gördüğünüz gibi video içerisinde alamadık ama video videoda modifiye ettik. Onu da dediğim gibi alırken de videosunu çektim. Yanlışlıkla sildim. O gene geri getirme uygulamasını denedim. Yani çöp kutusundan almak için bir uygulama indirdim. O ben önce aynı sorunla karşılaşmıştım. Sonra buldum, yani o uygulama sayesinde buldum. Ama ne yazık ki bunun videosunu bulamadım. Bir tek bu sefer modifiye etme videosu çektik. Modifiye videosu çektik, alma videosu çekemedik. İnşallah öteki araçlarımızı alırken video yaparız. Zaten bundan sonra da bir saniye. Aksor var. Bundan sonra da şey alırız arkadaşlar. Aktros'u almak için para biriktireceğiz. Şöyle farlarımızı yakalım diyeceğim de. Heh, çok güzel oldu. Ben başta söner zannettim, sönmedi. Evet evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de size ben bu tarafa basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.